Lolu sasazo ngqo lwendaba estudio nani kwikomkhulu le-SABC eKuland Park eGauteng nazo eziphambili. The repeated but false accusation that e.tv intends to hold the country to ransom and that it is simply motivated by commercial interest. Inkundla ephakamileyo eGauteng ngicophele isicelo sokuba siqunyanyiswe isigqibo sokuba kufudukele kusasazo lwe-digital njengoko abamangali besithi izigidi zabemi beli azisayi kubona banakho ukubukela umabonakude. Banikwe ibheyili abasetyhini abathathu abatyholwa ngokubulala wasetyhini oneminyaka ama-22 ngenxa yokuba ebethatha iselfie. Encouraging everybody or come, let's support Bafana. No Peter Mugaba Stadium 21 March, 6 o'clock, kick off. Uluntu lweli lumincele ukuba iBafana iphumelele xa ingquzulana neLesotho kumdlalo okuzibekela indawo kwindebe yehlabathi yeFIFA ngolwesihlanu. Tshonile ke ndaba sinivubisela ngeselo lamathole amadala ngalenhlwa amase alwa ntubululu molweni ekhaya. Isikhululo sikamabonakude sizimele i-e.tv isikhabile isiphakamiso sokuba iqhutywa lifuthe lezezimali kwaye lifuna ukutyabula eli ngokucela umngeni isigqibo sokucinywa kohlobo losasazo le-analog. Abafaki izicelo baxoxa ngelithi ukuba isigqibo somhla wokugqibela sijongwe ngokutsha nje sibekele bucala amawakawaka bemi beli eza kuphulukana nokufikelela kumabonakude. Iziko elizimeleyo i-e.tv lisikhabile isiphakamiso sokuba baqhutywa zimfuno zokuqhuba ushishino kwisiphakamiso sabo sokuba sinqanyulwe isigqibo sokucinywa kohlobo losasazo lwe-analog. Kodwa igxininisa ngelithi eliphulo limele ukulandelwa ziinkqubo zezomthetho ezifanelekileyo nendlela engazubekela bucala abantu abangathathi ntweni. There is the repeated but false accusation that e.tv intends to hold the country to ransom and that it is simply motivated by commercial interest. The nature of this litigation is constitutional, which is for the benefit of millions of indigent persons in South Africa. Kambe ke ulono lwabhici kulomba lujoliswe kwizigidi ngezigidi zabemi beli abangazukwazi ukufikelela kumabonakude xa lo mhla wokugqibela wama-31 kuleyo kwindla uthatyathelwa ingqalelo. Kananjalo amajelo osasazo afana neziko losasazo likazwelonke i-SABC angazibona egagana nokuba sesichengeni xa eza kuphulukana nababukeli wakufika umhla wokuqala kaTshazimpunzi ukutsho uApril walonyaka. Lo gama nemibutho engeyokarhulumente isengela thungeni linye noko ixhasa uxha ophakanyiswa liziko le-e.tv. If you switch off analog transmission before a sufficient number of audience members have managed to migrate to be able to receive digital transmission, you will devastate the operations of these broadcasters. Ukanti ke inkundla ehleliyo iqhubeke nempendulo esuke kwibhunga endaweni yomphathiswa wezonxibelelwano nobuxhakaxhaka belixesha. Banikwe ibheyili abasetyhini abathathu abatyholwa ngokubulala wasetyhini oneminyaka engama-22 inkundla kaMantyese Mgungundlovu. Umtyholo wesine usengaphaya kwezitshixo emva kokuba umtshutshisi esiphikisile isicelo sakhe sebheyile. Uavuyile Dlomo wadutyulwa wabulawa ekhayeni lakhe kwilokishi yaseSobantu kule nyanga ephelileyo. Kulandela ukuxambulisana phakathi kwakhe nabatyholwa ngemifanekiso awayithatha ngomnxeba wakhe le nto kuthiwa yi-selfie ukutsho. Inkundla ibiphuphuma ngabahlali nangamaqela ezopolitiko. Baphume ngendlu kuya kunika inkxaso kusapho lukaAvuyile Dlomo. uDlomo udutyulwe lahlanziselwa ekhayeni lakhe kwilokishi yaseSobantu. Oku kutyholwa kuba emva kokuba wahlaselwa sesisinde sabatyholwa simtyabeka ngokubathwebula imifanekiso. Kodwa ubhuti wakhe awayenaye uxelele ijelo le-SABC ukuba wayezifota yena. Abatyholwa babanjwa kwintsuku emva kwesiganeko bajamelene namatyala ophango okuxhaphaza nokubulala. Ngethuba lesicelo sebheyile isithathu sabatyholwa uSibusiwe Rhadebe, Debra Mkhize noThembile Rhadebe babekwetyala lokuphanga kuphela banikwa ibheyile ye-R1,000 emnye. Abatshutshisi basikhabile isicelo sebheyile ngakumtyholwa uErika Terry ojamelene netyala lokubulala.
bathi banetyala eliluqilima ngakuTerry ngaphandle kwenkundla abaxhasi bankongelene bememelela ukuba abatyholwa bangayinikwa ibheyile ityala liyaqhuba ngomso. Ukubonelelwa ngamanzi akufanelanga kwahlulwe ekukhuleni koqoqosho. La ngamazwe ekomishoni yophando ngamanzi iSouth African Research Commission. Le komishoni ibithatha inxaxheba kwinkomfa ye-14 yamazwe ngamazwe ngamanzi ebanjelwe eKapa. Amazwe angaphaya kwama-50 adibanele kule nkomfa ezokucebisana ngendlela zokucoca amanzi asetyenzisiweyo. La mazwe afuna oorhulumente balamazwe bawaxabise amanzi. So an unequal distribution of water around over time and space in South Africa. So with that being said, a lot of the water where it's been utilized or where it's available, it's not where the economic, hubs are. And unfortunately, we have also not got it right around using water or seeing water as a driver for development. So it's almost like we develop, we establish, and then we ask ourselves, where's the water going to come from? Omnye umngeni ngumgangatho wokucoceka kwamanzi, nto leyo ethi ixhalabise abantu abaninzi. Others who have done this have had independent panels that can be called on, but you need almost to go that next step and have a spokesperson from that group speak as a public health expert. It gives a lot of confidence, we've found. At least that's our experience. We have a panel that we have started since New Water now 2 decades, and we still keep the panel. They meet twice a year and they run through like an audit of our water quality data and so on. When you start giving information, being more transparent on the water quality and how it comes where it is, gradually you gain more confidence, and there's no, in terms of public perception, it becomes easier for people to accept the water. Le nkomfa isaqhuba kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eKapa. Kusenjalo ukunqongophala kwamanzi kusengumngeni omandla kwingingqi ezithile eMpuma Koloni. Uluntu lwasemjikelweni kwawa-22 kwabhaca lubambisene lwaqokelela imali kumakhaya ohlukeneyo kule lali ukuze luxhamle amanzi kwihlathi elikufuphi. Ukufumana amanzi acocekileyo lilungelo eliphezulu lokugcina impilo nesidima somntu. Angapha kwama-300 amakhaya azokwazi ngoku ukuba axhamle ekufumaneni amanzi kweli phulo labahlali. Babona kunyanzelekile ukuba babhenqe umfutshane bonyuke iintaba bacanda amatyholo bekhangela amanzi. Sabona indlela esisokola ngayo singomama. Sasingena amanzi sasinawo esasiwafumana kumasipala. Kwacaca uba ayaphela azisaphumi iteps. Sagqiba kweloku ukuba ke masizizamele sizifakele amanzi ngokunokwethu. Iinzame zokuba baqokelele imali ezipokotweni zabo ukuba bakwazi ukusifakela amanzi yaba ngumngeni omkhulu. Ukuhamba usomba kweminye imizi kukho amatye, kweminye imizi kukho ingca, ilento imithi apho kufumanisa ukuba masisebenzise igrinder, nale grinder efikile kuzofuneka iphinde ibhatalwe kwasithi. Kweminye imizi engathathi ntweni ekuye kunyanzeleka ukuba masiyilinde for a long time benganayo imali yoba masigcwalise sizokwazi ukuthenga upipe. Ngo-1996 urhulumente wafaka amanzi kule ilali, kodwa kwathatha nje ithutyana elincinci anqamka amanzi abahlali bangakwazi ukuba bafumane amanzi. Kulo nyaka uphelileyo banqabanise intloko beza nesisombululo sokuba basifakele ngokwabo amanzi bawatsale ezintabeni. Isebe lezamanzi nogutyulo liqhwabele izandla iphulo labahlali lokuba bakwazi ukuza nesisombululo zokutshokoxeka kwamanzi. Idam elikhulukazi elixabisa iibhiliyoni zeerandi laseMzimvubu lilo ngoku elithemba lokuba lizawuza nesisombululo sanaphakade kumba ukutshokoxeka kwamanzi kwingingqi yaseAlfrenzo, eJogqadi naseWarathambo. Sifuna ucela into yoba xa sisiya phambili makungamiswa iprojekthi ngenxa yento yoba umntu akabani engaqashwanga, makwenziwe iroster wonke umntu aqasheke. Oonobhizinesi abakhulayo nabo mabalandele umgaqo nomgqaliselo into yoba abantu bafake izicelo bathi ezaa nkampani ezinkulu zinikeziweyo le ziba subcontract bathathe nabo bakwazi usebenza.
Aba bahlali bakholelwa ukuba ukonakalisa iziseko zikarhulumente xa benesikhalazo ayisose isisombululo, kodwa isisombululo ngesokuba bazenzele iinkonzo ezizokwazi ukuba zincedisane nabo. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC kwaBhaca. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona lezi ndaba kwijelo le-YouTube uSABC indaba zesiXhosa. Kanti xa ubukele sicela ucofe ulike, zewuba ukamcofa usubscribe sibongezo wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe. Isikhululo sikamabonakude sizimele i-TV sikhabile isiphakamiso sokuba iqhutywa lifuthe lezezimali kwaye lifuna ukutyabula eli ngokucela umngeni isigqibo sokucinywa kohlobo losasazo lwe-analog. Abafaki izicelo baxoxa ngelithi ukuba isigqibo somhla wokugqibela sijonga ngokutsha ze sibekele bucala mawakawaka bemibeli eza kuphulukana nokufikelela kumabonakude. Usekela umphathiswa wamahlathi nokusingqongileyo uBenny Swanks uvakalise umhlomo wama-24 kuSeptemba njengosuku lokutyala imithi kazwelonke eMzantsi Afrika. Ukukuzana njengoko isebe lilungiselela ukubhiyozela usuku lwamazwe ngamazwe lwamahlathi ngolwesihlanu. Isixeko saseRhawutini kunye nombutho wezolimo wesizwe ezimanyeneyo i-UN Food and Agriculture Organization ukutsho zisingethe ingquthe leentsuku ezine kunye nesebe lamahlathi, iingcali kunye nezifundiso eBrainston eRhawutini. Ukukhawulelana neemeko ezingumngeni kuguquguquko lwemozulu nokuchaphazela okusingqongileyo, isebe lezamahlathi, iintlanzi kunye nokusingqongileyo lithi kuza kutyalwa imithi ezizigidi ezili-10 kwisithuba seminyaka emihlanu. As we prepare to celebrate the International Day of Forests on the 21st of March 2025, I am pleased to announce that South Africa has designated the 24th of September 2025 as a National Tree Planting Day. Isixeko saseRhawutini sithi sithathe amanyathelo okuseka isicwangciso sokusebenza semozulu ngokutyala imithi ejikeleze sisixeko. Imvula ezinkulu zakutshanje kwesi sixeko zenze umonakalo weziseko kumakhaya nakwindawo zokuhlala zoGobityholo. 2024, which mandates municipalities like ours to develop and implement climate change response plans every 5 years. These efforts, such as our President's call to action to plant 10 million trees over the next 5 years, ensures that our responses are both coordinated and impactful. Ukanti isixeko sizibophelele kwimfundo yokusingqongileyo kunye nemiba yokuqaphela ezohlazo kule dolophu. Ukanti kuye kwathunyelwa abasebenzi be-EPWP ukuba bafundise uluntu malunga ne-urban forestry ngolwasemzini kunye nokubaluleka kokutyala imithi. Part of our job creation is to actually appoint EPWP employees. We've got 30 now that are on the ground and that are going door to door, knocking, actually explaining. We're starting in Diepsloot, that are actually knocking and actually explaining the mayor's trees planting program. Abaxhamli bomgodi DBS abadendwayo banike ibhodi yabathenjwe insuku ezisixhenxe ukuba iphendule kwaye ize neempendulo ezincumisa ingakumbi kwiimfuno zabo. Ukanti abaxhamli bafuna ukuba ibhodi ichithwe ngenxa yokusilela kwayo ekuphuculeni ubomi babaxhamli kunye neentsapho zabo. Abaxhamli baqhube umngcelelo oqhankqalazo besiya kwiseko sebhodi yabathenjwa. Ngonyaka ka-2005 ngabasebenzi abayi-800 abadendwayo kwinkampani iDBS kuba kukho into ethi le nkampana yenza inzuzo. Ukanti ngo-2011 ngokunjalo le nkampani yenza kwabakho iihektare ezingama-75 eColville kusetyenzelwa lo mgodi ngemali ngeniso bekulindeleke ukuba iphucule impilo zabo badendwayo. Sekude kwadlula iminyaka eli-13 ngoku aba badendwayo bengekakufumani okuza kubo. Banxunguphele benjalo aba basebenzi baseDBS bathi bafuna inzuzo, bafuna impendulo ngokukhawuleza. These trustees have been occupying this position as trusteeship since 2013 without calling for annual general meetings, without accounting to their activities within the trust. Now, as a result of that, the beneficiaries are saying today that they are not happy with the conduct of the trustees because it's a complete intransigent and arrogant conduct that they are displaying. And that conduct begins to disadvantage the beneficiaries, their livelihoods. From 2013 up until 2021,
they gave us 6,900 and 1,080 rand. What will we do with that smaller money? I'm feeling very disappointed about my colleagues. They are only beneficiaries themselves, but they don't give us even a cent. Aba basebenzi badendwayo bathi baza kubuyela kwiofisi zebhodi ukuqinisekisa ukuba azikhali bhungane kusini na. Kungenjalo baza kuthatha amanyathelo ngengalo yomthetho. Ibhodi ayifumenekanga ukuba iphendule. Kukho umdla omkhulu ukuba iBafana iphumelele ngethuba inquzulane elisuthu kumdlalo okuzibekela indawo kwindebe yehlabathi yeFIFA ngolwesihlanu. La maqela amabini aza kudlalela kwibala iPeter Mokaba ePolokwane. Ikomiti eququzela lo mdlalo ithi nethemba lokuba abalandeli bebhola baza kuphuma ngobuninzi bathenga amatikiti zebazalisi ba. Liyaqhuba iphulo lokuzisa abalandeli kwibala iPeter Mokaba nalapha iBafana iza kuba ingquzulana nelisuthu. Abalandeli bathi ithuba lokuba iBafana izibekele indawo kwindebe yehlabathi yeFIFA kunyaka ozayo ingantle kakhulu xa benokuphumelela lo mdlalo. I'm ready to see Bafana live at Peter Mokaba Stadium. Like we've been waiting for such moments around Polokwane. I'm happy because they're coming to our Peter Mokaba Stadium. So we're going to be there to support. I'm encouraging everybody or come. Let's support Bafana. No Peter Mokaba Stadium 21 March. 6 o'clock, kick off. Sele iyiminyaka iBafana ingasondeli kwibala elitsha iPeter Mokaba. Abaququzeleli bathi eli kwalithuba lokuba abalandeli bebhola kweliphondo bazibonakalise. We actually just want to encourage them to buy tickets in their numbers because right now we are actually standing between 13 and 14,000 and we can do better. With this kind of activations that we are doing here at Paledi Mall and many other malls that we have actually done that, we can definitely hope that we are going to fill up Peter Mokaba Stadium. Umqeqeshi weBafana neqela lakhe sele begalelekile ePolokwane kwaye uthi bawulungele lo mdlalo. Xa zinongapheli zingaba ziyahlola into zakuthi masikhongozeleza ngomso ngolikamageba lahoshi rhamba. Mawahlangana amafulivu micamako basembo vumani ndinginokanyezi ndikhabulise iqikelelo lwemozulu ngokuhlanje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhle kuyaphawuleka into yokubana noko lithalathi rholele ngamafu kwindawo eziphako gqeberha kokapa lodumo kanti ke kube zimvula ezingephi singathi sizilindele kaloku phako mazweni ziqinile ziqonde ngqo pha kwindaba eziqananazileyo kokuphumleni zinguye kaloku u-60%. Kananjalo ke mbukeli ngomso ngenjixuku xa sivuka nezibhaxu zenkungu ezathi sizilindele kaloku kwindawo ezikumantla phako mpuma koloni zichwechwele zingene ziqananaze kaloku naphako mazweni ziqinile ziqonde ngqo naphako Gauteng mbukeli ko-Orlando ko-Soweto into ethi ke uba uyaqhuba qiniseka into yokubana uqhuba ngononophelo nemvula kananjalo sazilindela ezika-60% pha kwaNdonga ziyaduma. Kanti ke uSouth African Weather Services yowakhupha isilumkiso ngomso esokuba singalindela umlilo wamadlelo ozawuthi uqananaze pha komangalisweni pha ko-Woodstock koFilipi koGugulethu napha ko-Upington into ethi ke uba kuyaqhuma qiniseka into yokubana uqhagamshela namagosa kaxakeka nendudumo ke ezimandla mbukele sawuthi sizilindele kwindawo ezikumantla pha kooThekwini zichaphazele noPitoli napha koPolokwane imvula engamandla uyaqhubeka inwene kaloku mbukeli pha kwindawo ezikumazantsi koMahikeng napha koFreystata. Amaqondo ke obushushu aphantsi ngokuhlwa xa sawuthi sijonge kaloku pha koMessina ngu-18 degrees Phalaborwa 19 Mbombela ibe ngu-17 degrees xa sangena ke pha ko-Richards Bay koThekwini khona lithandeno kolapho ngo-20 degrees eThekwini ibe ngu-21 degrees kosajonisi ibe ngu-18 degrees singene ke pha kodutywa komanqamseni singayilibalanga ke mbukeli iqonce noqoboqobo nakhona ibe ngu-14 degrees komani 13 degrees pha koBloemfontein ibe ngu-16 degrees kanti ngomso amaqondo bushushu amengolimhloko mbukeli thandeno kolafudumala kwindawo ezininzi imthetho nekomani babambene ngamanqaku ngo-29 degrees Kimberley nakhona mbukeli ibe ngu-30 degrees kanti ke pha lifudumale pha ko-Upington ngaye u-31 degrees ndisatsho ndithi masiqhume inqawe emaxhekweni. Khosi.